Pattoru toru, ecche binyo dibarot mui uggo ekkan hinamode pojjonto ejongor. Mui olunge Bijoypur 3 nombor hinamode blogot Daily Bazarot mor obostan, mo ghor. Te Arunachal Pradesh, district-o Changlang, Bordumsa circle, Bijoypur 3 nombor block, Daily Bazar, Daily Bazarot mo ghor. Ei pokkottun bekkunore hojpana baledi hinamode mui janangor. Ecche ama Changma jador agendi hi hi elo, siyani bekkani aji jalloi. Siyani janong no janong ekka thegeda ebatte jenei otte otte mui ei je manje giya Changma gan, ei je Changma gan, aro amar hinamode jador hinamode Changma lega, ei je Changma pojjon, iyani loi maje maje ejong. Hitte olode ama Changma jador sin hinamode bohon guribatte jene je amar iyani ottonto proyojon. Agendi amar hi elo? Amattun elode agendi hinamode hi hoi, ecche Sadigang Sara Pala, Sandebi Baro Maj, Miyebi Baro Maj, Radhaman Dhonpudi Pala, Genguli, ei sob kichu oyede ama Changma jador hinamode hi hoi, sin bohon gore. Toi ekkunu dejot so, Tripurat so, Arunachalot so, Mizoramot so. To iyani olode hi hoi ikkunu aji jatte ei suttore hinamode ei je age dinot mono gorot hinamode bone boi sara bojor bo duk gojje dukkani ami pori pelenei hi hoi upogit gedong. Eba hoite pojjon hodidi gottong ebong hinamode hi hoi ole noi ui ei uggo boiyot hinamode piyonge ei Biraj Mohan hinamode, Biraj Mohane likkede Chakma jatir itibitto, siyot bo hinamode hi hoi, hodokkani ei je, hi hobo siyenire, ei sigon gurogunore bojebatte jenei hara on debo. Hoba jang, hoba jang, mono ure ba jang, sang no hangi lukkang, uggo bodaloi daba daba jang. Te siyani do icche hille hinamode gurogune siyani hoboro no pan, puriyo pellon doi. Ebong noyo janon. Te siyani hinamode hobaro manjor somoy nei. Ikko olode hinamode hi hoi, dot dot thot thot. Da hi anya dot dot thot thot. Icche hi obo, hille hi obo, pojjo hi obo. Ei dot dot thot thot loi manujor hinamode ama jattor hinamode jibon dhara hinamode hi hoi, ebong sinani ama Changma jador sinani perai saj. Toi ei sinottei icche hinamode hi hoi, amar hinamode ei jador ejatto posabaune ekka ekka hobor pan para. Toi icche Changma lega jara segadon, Changma lega hinamode icche sege etton, aro Changma gan gadon bibinno jagattun, iyeniye hom besi ekka ekka duri ragar hinamode. Toi jara icche gan banadon, gan gei etton, hinamode hi hoi, ei je Changma lega sege etton, tarare hinamode mor pokkottun hinamode hojpana baledi janangor, aja gorong tara aro agbare jadok, aro hinamode eba hotte hotte segadok. Toi mui eba hotte pojjon hinamode hoyekkan doi hinamode agendi icchong, icche ekkan hinamode pojjon doi ejong, ejong, sale ejo, ami suni sei. Ta ei je hinamode otide hinamode elode, elakke hinamode rajagun. Boksenne dejor hinamode rajabo loi Halidaj Pondigo dejor rajabo ek somoi tara hoda tana tani hinamode bajeyon. Bajenei Boksenne dejor rajabo hotte, mo dejor pondikko hinamode sangadik hinamode pondigo lega sigode, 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 pondigo lega thum gocche, ar sigibar nei ar. Mo dejo pondikko dokke hinamode hono dejo pondik nei. Halidaj Pondigo dejo rajabo hotte, hi anya hoda hoiche tui? Mo dejo pondikko loge to dejo pondikko patta pebo? Eba hotte guri tara hoda torka torki gotte gotte ek somoy, "Deh, sale deya jok. To dejo pondikko judi no sini, tale to dejor pondikkor hinamode, rajar hinamode kotor sasti hinamode obo. Je no sinibo tar kotor sasti obo." Ebar hi gollak? Din tarik hinamode thik gollak. Din tarik thik gurinei hudu hinamode tara pondigo hoda hoi guribak dibe pondigi. Oi, jak. Ebar hinamode elo honna? Halidaj Pondigo dejo rajabo Halidajore daginei, "Bela pondik, enne enne, Boksenne dejo raja pondikko loi tottun hinamode hoda hobo puribo, no sinile tor hinamode, ei je hinamode rajar kotor hinamode sasti tottun pa poribo, jineyo poribo tottun, no jinele sasti pebe tui. Je no jine te pebo sasti. Accha. A Hotta babu, siyeni do hono bepar noi. Accha, ek kam gor, Hotta babu. Tui to dejo projaunore dul pidi de. To dejot honat gunit, gonat gunit hudu pada lengera boi agon, di dinor moddhe hinamode bekkun joma didakke rajghorot. Ha? Rajai dul pidi dilo. Dul pidi dinei ebar hinamode hi hoi? Pada lengera boi hinamode ja agon rajghorot joma dilakki. Te siyani joma dinei Halidas pundige ekko boi silade, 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 sei pada lengera boiyun doi. Emon ekko boi banelo, ja bar gurinei 120 jon manuj lage, semba boi baneye. Accha, boibo sara olo, ebar pondigo hoda hobar dinno elo. Oi se pondigo hoda hobar dinno elo, 120 jone se boibo bar gurinei jelak se sobabot, se holabot. Pondigo hoda hoi hi guribakke holabot. Ta siyot thobenei Halidas pundige boibo ekka ekka olle sai, u pundikkere ekka sai. Ma, Halidas pundige babette mone mone, emba boi ekko olle sangot, te je ejo hinamode, ei sei pundikke ejo hinamode hi hoi? Te ejo hinamode tar bugot dor no somai, ba, te hottoman pacche, te do leya sikke pundik, mui do senne pundik noi, ba, hodadi no jinile do birat sasti pem, ba. Te ebar Halidas pundige tare sai, boibo sai. Ba, emba boi dine no dorar se pundikko. Ah, te Halidas pundige arekkan buddhi gollo. Bele Hotta babu, hobor po pundigo lega sej gojje, pundigor hanjaba sur daru laede. Icche dukke sujog nei. Ta jak, tumi onumoti dile, ei pundikkor hanjaba sul ekkan hinamode mui ekka ragei dung. Ta onumoti dile hinamode loi parim. Hoda hobar hinamode poredi judi no jini adikke debo. Accha, thik age, de, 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 de. Lo, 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 jadi lo. Halidas pundige hi gollo, hanjaba sul jon hinamode tana dujje, oda hoda madu samalar pira par. Oda sujjo noi. Dilo daba. Hinamode hi hoi? Jon delo. Halidas pundige hotte, "E, Hotta babu sode, hodadi no jinibo, he delo. Hudu hoda hobar somoy agede. Te delo, hudu hoda hodong." Ha. Ha. Sinye no olo ar pundigo hoda hobar. Te aro rajaune hi gollak, projaune arekko din tarik thik gollak. Bele hinamode thik age, omuk bare obo. Te jotha somoy se dinno elo. Se dinno enei Halidas pundige, te gorot ta abe buro manuj. Hoide pundikke dai, hakke Hotta babu dai ebak. More bijo olle, hono hoda no hobe. Hobede bana hi? Bokkor, bokkor, bokkor guri thebede. Hono hoda no hobe. Ijjot hinamode no ole jebo, iye mo ijjotan, eh? Bana bokkor, bokkor guri hoi thebede. Thik age ai. Te ete hi olo? Goro hure jadottun se age oi. Raja dai elak. Ta pundikke bijor gorelli, raja bijor gorer. A pundikke hudu gelo? Icche do thebar hoda, edokkon hi? Hudu jeye? Ta se Halidas pundigo bappo bana bokkor. Jiyan bijo otto sat bokkor, bokkor, bokkor guri thai. O. Ta ete Halidas pundige jadottun se age. Te raja dai jon bare bere bere agon, siyeni bijo otana thumo nei. Ete sebade elo pundikke, pundikke enei, "O Hotta babu bela hinamode hi hoi, bela pundik babu hinamode hokke lungi lage, gom oye, gom oye, gom oye. Aiya bare ago, aiya bidire no somo. Aiya bare tumi." O bela pundik, o pundikke hotte. Boksanye dejo raja pundikko hotte, bela pundik sap. Somebatte se to abe ponno de. Tore bijo olle to abe hinamode hoide bokkor bokkor guri thai. Hi hoi siyan? Mui do hi no bujong. Hi bokkor bokkor hoi te? Ah, Hotta babu sode. E pundikko loi tui icchucchi. Boksanye dejo raja hinamode iyabore hotte. E pundikko loi icchucchi. Bokkor bokkor hoide siyan no buji, ate hi pundik? A hi pundik te? O ma, o pundikke hotte. Mui do no bujilung, to abe siyan hi hoi, te ekka bojei dibe nahi? Bojei do di parim. Siyano no bujoi, tui hi hoda hobe? Bujei di parim Hotta Babu sode, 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 siyano no buji. A buro biddo oye te, hare daile mukti lab guribo, hono thik age te. A bokkor, bokkor hoide ek loge bek Bhogobanun dai de ai. To bokkor hi? Boye Bhogoban, koye Krishna, roye Ram. Ekko loge bek Bhogobanun dage de ai. To Halidas Pondige Boksenya dejo raja pondikkore siyot hi nang hoide hi oi? Thogelo. Toi eba otte guri ama pojjonani otide elo. Toi ecche iddurot iyan hi nang hoide thum guri dongor. Iyan judi hi nang hoide gom lage eba otte pojjonani, te hi hoi ejette posobaune ekka janodok, sigodok, hobor padok amattun agendi pojjon elo, iyan ho hi gottak. Te ei video bo ekka share guri dile aro hi nang hoide hi hoi, ejette posobaune judi pande oi, oi amar bele Changma jadot iyanye hi nang hoide pojjon elo, iyanye iye elo, te gano maje maje didong, te share guri dile hi nang hoide bekkune hobor pebak. Aro jara segadon, ecche Changma lega segadon, tara iyeni share guri di diba. Te ecche gan gadon, tara ganuno hi nang hoide share guri di diba. Toi hi hoi, ama Changma jador sin iyeni ye hi nang hoide bohon gorok. Te hi hoi, ama Changma jador sin hi nang hoide baji thok. Te iddur hone hoi, bekkunor proti hi nang hoide hojpana hi nang hoide baledi hi nang hoide rolo. Toi iddur hone thum guri di dilung.